PNTL detein sidadaun estranjeiru na'in 10 no timoroan na'in 60 resin, suspeitu husi atividade jogu online. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, kinta kalan, mais ou menus tuku 11 ho balun, halo operasaun ba jogu online rua ne'ebé estabelese iha Zita Plaza no mós Colmera, hafoin simu informasaun husi komunidade sira ne'ebé hela besik área jogu online rua ne'e. Iha operasaun ne'e konsege detein sidadaun estranjeiru na'in 10 ne'ebé sai autór ba jogu online ne'e, no mós detein sidadaun timoroan na'in 60 resin ne'ebé servisu iha jogu online ne'e. Sidadaun estranjeiru hirak ne'e daudaun ne'e detein hela iha sela Komandu Jerál PNTL, no sidadaun timoroan sira PNTL halo tiha identifikasaun no haruka fila ba uma, tanba konsidera hanesan vítima. Ami hetan informasaun husi ita-nia komunidade sira katak depois de anúnsiu governu nian katak jogu online hotu-hotu bandu, mas iha fatin balu sei loke nafatin. Nune'e informadór no komunidade sira informa mai ami, ami lansa operasaun iha oras 23.00, iha fatin rua, iha Zita Plaza no mós iha Colmera nian. Husi operasaun ne'ebé mak ami lansa, ami detekta duni jogu online la'o hela. I husi operasaun ne'e ita detein sira ne'ebé mak hanesan main aktor ba jogu online, hamutuk na'in 10, sidadaun Xina no sidadaun Indonézia balu, ne'ebé prosesu identifikasaun la'o hela. 60 resin, husi fatin rua. Feto no mane. Prosesu investigasaun sira-ne'e hanesan traballadór iha ne'ebá, sira la'ós autór, mas sira-ne'e hetan kontratu atu servisu iha ne'ebá. Ne'ebé prosesu identifikasaun ba sira hanesan mós vítima ida husi prosesu ida-ne'e. Ita halo identifikasaun de'it, depois haruka sira fila. Iha operasaun ne'e PNTL mós asegura sasán sira ne'ebé mak uza hodi halo atividade jogu online sira, hodi sai nu'udar evidénsia ba PNTL. Iha parte seluk evidénsia sira ne'ebé mak ita rekolla husi jogu ne'ebé mak sira la'o daudaun, maka telefone Redmi hamutuk, telefone, deskulpa, telefone Redmi, Realme no Xiaomi hamutuk 65, pasaporte haat, tuir loos 10, maibé neen ohin lokraik mak sei rekolla. I depois SIM card mak sei prosesu kontajen hela. Tanba barak la halimar, SIM card husi Telkomcel ho Telemor ne'e kuaze doos ida resin, doos boot ida resin. Ne'ebé ami halo prosesu kontajen hela, depois karik maluk sira presiza, orsida ami bele publika ninia totál SIM card ne'ebé mak ami rekolla. Antes ne'e, Nonu Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, hodi determina kanselamentu lisensa ne'ebé fó ba operasaun jogus no apostas online, no bandu lisensa foun sira ba tipu atividade ida-ne'e, haree ba risku sira ne'ebé identifika ona ba nasaun nia seguransa, estabilidade sosiál, integridade ekonómika no reputasaun internasionál. Diploma ne'e mós estabelese revizaun ba lejizlasaun aplikavel, liuliu Dekretu-Lei númeru 6/2016, loron 20 fulan Abríl, ne'ebé regula setór ne'e. Agostinho da Costa, GMN.